Ibang mo to. Ang boss, ma'am, basahin mo. Yeah, happy birthday, Ma'am Corazon. Scan one ko nakukag na din. Sige na tagdagan-dagan ko. Ang ganda mo, alagay. Nabasa na? I will read it aloud. Huy, patay, dili na taas. But that is for all of us. Oh my God. Rhyming. Thank you so much. Read it, ma'am. Huy, wala kayo na nakunakuan sa ato kuan. Wow! Napaki-kalendar. Happy birthday, Ma'am Cara. Happy birthday, Ma'am. My second mother and the best teacher na ako na ilhan. Ma'am, hindi lang ka sa lesson about our subject, imo tulo. Pati life lessons. Makaremember pa ko sa una sa mga funny days na nahitabo sa ato with mga majors crime na mo. Wala ko'y taas na message sa imo ha, ma'am, na mahatag ba. Remember, if you need me, I'm willing to help you. Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Birthday, ma'am! Again, happy birthday! Dapat ason ta na. From your student, Tia. Wow! Thank you so much, Dapat aso darling. Thank you very much. Kanyo tanan po. Wala nga nag-sacrifice jud mo pag-wait. Oh my God. Ma'am, may wait mo gani. Lindot gaya na may wait ka.